Kak Ita. Iya. Sarah memang cantik, tapi daya pikatnya rendah. Beda banget sama Rina. Apa mungkin karena gue ngagumin cara ngomongnya yang pinter ya? Bang Faang? Bang Faang kenapa? Kok ngeliatinnya kayak gitu? Iya, tadi mungkin gara-gara kepala Bang Faang kebentur mobil. Dia itu temennya Ita. Apes banget gua nih hari. Udah lagi bokek, gue yang ditabrak, malah gue yang disuruh bayar. Masih untung Anda nggak saya tuntut lebih. Segini juga nggak apa-apa. Itu nggak jutaan. Untuk ini, saya akan bebaskan Anda dari tuntutan karena Anda temennya Jelita. Jadi kalian temennya Jelita? Iya. Si Itanya mana? Tolongin gua, Tak. Tolongin gua, Tak. Minta tolong apaan sih, Bang Faang? Bilangin sama bos lu, gua lagi kejar-kejar intel ini. Bilangin gua pengen kabur, mau ngumpet. Iya. Teh Rina, Teh Vena, temen Ita itu mau minta tolong. Dia lagi dikejar-kejar sama Intel. Boleh ya? Tolongin gimana, Tak? Tolongin gimana, kek, Teh? Ngumpet di mobil gitu. Oh, ya udah. Atau enggak? Ya, Teh, tolongin dong, Teh. Please ya, ini temennya Ita. Enggak. Saya nggak mau ya. Satu mobil sama orang kayak gitu. Nggak mau, takut ketularan miskin emang sengsara kayak dia. Ih. Beneran deh, Teh. Dia tuh lagi dikejar-kejar sama Intel. Beneran, please, tolongin ya. Kalau ngomong enggak, enggak. Ini cewek, mulutnya kayak petasan cabai rawit. Nyerocos. Pedes banget di kuping. Tapi gue juga kagum sih sama dia. Lumayan cantik, seksi, kelihatan banget anak orang kaya lagi. Cewek tipe gue banget. Cowok ini udah nggak ada apa-apanya. Potongannya lelaki parasit lagi. Ngapain juga gue di sini ya? Gue kan lagi kabur dari Intel yang tadi. Bang Faang. Kabur lagi. Bang Faang. Udah, biarin aja. Kak, siapa sih, Tak? Oh, itu Bang Faang namanya. Iya, tadi Vena udah kasih tahu pekerjaannya apa. Oh, dia itu penjual yang luar biasa, Teh. Ngomong-ngomong, Jeng, kok Jeng hebat ya bisa tahu tentang undang-undang lalu lintas gitu? Tadi? Iya. Asal ngomong aja, yang penting pas ngomong yakin gitu. Jadi semua percaya. Maksudnya ngarang semua gitu tadi? Ngawur. Yuk pulang, yuk. Ayo. Ita. Ya. Poy, tuh cewek tuh tampangnya sih biasa, Poy. Tapi cara ngomongnya, Poy, bikin gua kewalahan. Sampai gua KO. KO memangnya lu pikir tinju. Kelihatannya tajir melintir, Poy. Dia pasti anak orang kaya. Kelihatannya. Nanti nih ya, kalau si Ita pulang nih ya, kita tanya aja langsung sama si Ita. Lu tanya aja sendiri. Lu sinis banget sama gua, Poy. Gue kagak sinis, cuman gue males aja nanggepin orang lagi ngayal kayak orang gila. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abang, kita pulang. Tak, cewek tadi itu siapa, Tak? Si Bang udah nungguin lu dari tadi, Tak. Gua sampai lecet-lecet begini, Tak. Terus abis itu gua mau dijeblosin ke penjara juga. Gila tuh cewek tuh. Oh, itu yang ahli hukum itu ya? Dia sebenarnya siapa sih, Tak? Oh, dia namanya Sesrina. Oh, Susrina. Dia itu businesswoman sukses, Bang. Tuh kan, Boy. Dia jual tas-tas wanita branded, Bang. Dari KW Super 1 sampai KW Super 4. Nah, nyari seperti ori sih, Bang. Dia orangnya cool banget. Baik deh. Emang orangnya udah pernah lihat, Tak? Iya, Boy. Belum lihat, atuh. Baru juga lihat tadi. Ah, lu mah Boy main potong-potong aja lu. Tak, terusin dulu, Tak. Terusin. Tapi jujur ya, Bang Faang ya. Menurut Ita, dia itu ngomongnya pinter banget. Tuh kan, Boy. Rina kan namanya? Iya. Oh, Rina. Lo milih jodoh jangan cuma gara-gara nafsu. Ah, nyari jodoh, nyari bini. Nomor satu tuh gara-gara agamanya. Karena dari itu cewek bakal lahir anak-anak tuh yang akan dipinta pertanggungjawaban keagamaannya. Jangan cuma gara-gara dia semok, dia cakep, duitnya banyak, tajir lah, apalah. Lo bisanya ceramah doang, Poe. Ah, kayak ustad aja lo. Ah, ini gue lanjutin baring. Ngayal Rina, Rina. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh Sarah, masuk sini. Apa? Iya, Apa ada pak? Wah, apaan, Sar? Apa ya, bang? Ini bang, Sarah bawain asinan Betawi. Sarah sih udah pernah nyoba, enak. Cuma Sarah cuma beli 2. Tapi bisa sih dimakan buat bertiga, isinya banyak kok. Ya udah nggak apa-apa, sini Kak Ita siapin ya. Makasih Kak Ita. Iya. Sarah memang cantik, tapi daya pikatnya rendah. Beda banget sama Rina. Apa mungkin karena gue ngagumin cara ngomongnya yang pinter ya? Bang Faang? Bang Faang kenapa? Kok ngeliatinnya kayak gitu? Iya, tadi mungkin gara-gara pala Bang Faang kebentur mobil. Jadi Bang Faang suka bengong gitu, Sar. Kebentur? Ada yang luka nggak, Bang? Enggak sih, enggak. Wah, luka sih. Wah, tapi mau ngomong apa lagi lo, Poy? Elah. Jadi gajer lo. Maaf nih Sarah ya. Bang Faang masih perlu istirahat ya. Pengen rebahan dulu ya. Oh gitu, ya udah nggak apa-apa Bang. Kalau gitu Sarah pamit dulu ya. Assalamualaikum Bang Faang, Bang Apoy. Kak Jelita, Sarah pamit dulu ya. Oh iya, hati-hati Sarah ya. Hati-hati. Iya, assalamualaikum. Salam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dibeli. Mana hati punya impor dari Jepang. Ayo. Dibeli. Dipilih. Ayo, murah-murah dari Hollywood ini. Ayo. Ayo, dipilih. Ayo, dipilih. Dibeli. Gak ada yang buatan Tangerang, gak ada yang buatan Tanah Abang, gak ada yang buatan Tamrin City. Dibeli. Prancis, Itali. Sarah mau ngomong bentar ya, Bang? Iya. Sarah bawain kentang buat Abang. Ini. Abang makan ya? Iya, boleh. Bang Faang pulang dong. Muna kangen. Lu pulang kagak lu? Pulang, hah? Lu lihat kuburan bapak lu. Lu tengokin, udah tumbuh alang-alang, tahu kagak? Pulang nggak lo? Mikir. Pulang nggak lo? Hah? Pulang kagak? Lo kubur babe lo, rumputnya udah setinggi gini, kagak enak dilihatnya. Kagak enak dilihatnya. Pulang kagak lo? Pulang ya, cepet pulang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Opi. Si Bang mana? Nggak kelihatan. Nggak ada di dalam lagi ngayal dia. Lo tengok, Ki. Widih, lagi ngayal. Iya, sama juga Bang. Assalamualaikum. Makasih ya, Jeng. Udah dianterin. Nanti kita ketemuan lagi ya? Iya. Tante, Mbak. Iya. Iya. Yuk ya. Yuk. Makasih, aku makasih. Enak, mana sih enak? Apa? Iya. Bye. Tajir juga dia. Tapi kalau dia tajir, kenapa nggak bawa mobil sendiri ya? Oh, mungkin temennya yang jemput tadi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mana Mbak? Udah dapet belum pesanan Upi? Udah dong. Nih, Makasih ya Mbak. sama. Rin, Sepandai-pandai tupai melompat, dia akan jatuh juga. Bu. Ibu kenapa sih ngomongnya gitu terus, Bu? Harusnya ibu tuh berdoa biarin Nani selamat, Bu. Kok sepi? Pak De nggak kemari, Bu? Enggak. Kamu nggak usah.